Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Mwanjumu ligerali wairire buya andonsi asorige Tigetembe TV litukeliga lialero chitariki isano na ibere chiomo tienyi ogatano chitariki isano na mwachumo tienyi ogatano kabere omwaka wechiribu ibere na mirongo ibere n'etano nelituko lirene kigima asi bali banjete omuntu bw'Igiswahili bagochengera lituko l'Igiswahili ensengima na lituko lyalero kubwatakana nayo nigo tugotema kuligereria anene mono ng'Igiswahili kegendete gokina ng'Igiswahili kegendete na ndeme chando kegwetera wose njira kikebwate keranyara kwa gotwaro bwa mate nemenwende elikinyara ko bake kugenda gokina nali tugotwara asensema ya kabere ye asensema ya kabere umutimoko tugotwara abagani ime ye studio netunyaga batokoligereria bara bamanyi bomone bw'Igiswahili netunyaga batokoligereria abera atatu igoro yugokinia Igiswahili kirigongorko Aaron Ototo Nyangiri keneke onga chinsa ibere asenchira yoboikiranu litukeligalia laro liegekaro na nigondega gakwania pa yaye authentic Dennis Uhuru na litanganika gima na ya negatiali twakwareganiri mwancho muligereri asto kumanya muna ase chinsemo chia nyacheki mbokimonge
nigo oja gose chinja bokimogori nigo ya mate yomusacho lyo kageretunga nigo anya tokaba gagoita umurugyoye na korageria bana baye inyama y'umurugyoye na ere magaya gusambwo nigo ya mate yasokiri na kuroko boli kwabo nilitukulia lero nigo egeikaro kianya ko ikwaligwa ase esukuru gose university ya Kisii igoro hyo kurigereria ogokina kumwe gwe gaswele na boigo ase chinsemo chia keroka nigo umukagiro ya mabu boibwe pigipigi nere anyarakaba gako hetere gesusure gatindi esa suguma epigipigi asa tambe sana kaligatirianda kubwata kananga nigo anyataka gaswele ase abamanyi beke enyechi abanyakaba kwende kingonya rakaba gakubwato nabona gasiekeire ase Igatase kia banyanyimbo gia keroka mwanti muri. Kuransa manyirilio niga korokwa Vanessa Kwamboka. Jumhurigirali niga korokwa Vanessa Nyabuke tari Vanessa Kwamboka na bamu director na hagontevia. Na ekionga chinsa ibere mwanti murigirali nigo togo chaka korwa ase egakore kirikia nyata kwa kwaneke wa ase chinsemo chia bokimogori gose kenyuru kia bokimogori ward ya Nyacheki bunge ya Babasi county ya Kisii ase omusacho yomo oyu okageire kumuita umurugyoye na koragera gose kuria enyama yae amo na bana baye asanya alitokoba gagosambwa n'abanyakenyura abo bwatekeriria ndege tindi chingaki omubiroye ogende ukenderera ase engendu nigo ya mate ya yasokiri na gotebanga nonye oburengo mube nonye okoreta mamocho linde lyonsi omubiroye noganiri kwenigwa na nigo babuldinga kwetira sobole meribole ase amateyo nigo babuldinga ndibwensi bwatomo yo mujanya kabaka kubasira linde banyakoba bakomwenia asa marieta engo guchoni mururi okaru nchende kasini ya maremu Steve Monserio Ogise abantu baminto gwakera abantu be Bresina mbuya mono mwatarire asenge jo chako itona manganaya muna atogenderere tia gase kenyorugie ito mwana yo minto na barenge gukinokuya inde amakweli amanyorete ntwarenge na okomanyanga ngoje gotoke ariga tatigalende kurwa abugale kale konyaro nyoro bokongwete tukakalende ochenjiri lakini rende wona yabete munembe embe nande yamuiranirete gochaga iga gokore gatendeke baminto rende togosaba abantu baminto bekenyoro abantu baminto muri siko mwensi mutobwatesi asogosirana na butambe asenge joko enia mubere onyagosira egere umusigo yo otobero muororo ma abantu be Bresina mwanchira iga gende ntobwatia mana bumongina gari busa mugaka nasira kende ngeyo tobwata iga mana ori risiko wana ngondi teyo wana ngoko teyo ni mwana ebyoroche sabu igongo abiri agocha saba chumba baito muchumbe Innocent obiri otobokonyi gente que no que gwete chiredio sama gaseti no que gwete kero rumwengu ngima ahora ngyo gotokonya torusie que tuye kero mocha ya bosongo abwa so menyete omo MCO ito ngoba que tari gento que gani no que gwete que abeire ense na intu yatanyoreka igase ebodi yao wana bokonyi bwa tutagete egere tuye kera mochari tokerusio amarieta ngo kuchachi otieno yone kasi ni ana nabo kongo buntu abusabite buchi nabo kongo buache tutaborengerereti batoikeire umaene ntubwa tukumigwa konene mucho noni mukumuna mwarigiriga kende yo spinkeyo no mwarigiriye muchiasa amenyete nurusana rukarokartikiroro igoto kubasabanga bari administrators na abachumbe no muchumbe na area MC akibaso yoko boko batokonye gekogera umubiru nabura amenya matuka mange mochari egere igarame esukake tiendo bomaene tiatoteba bomaene bantu aminto moseka akamogo seka na bekora kana nga emukaiti ngagenti gija tuke tarachiete
Sasa malieta ngoro kupitiriske muntu abakongo into obwate tane na mono chembwatiri yandali na singe mo muro minto kombwati bano li ngane lige kero li achete na bali atogosete na bali togosete twensi ngano nyana ya sore na bogo segete asenge njone gento kyo gokumya umwana oyo minto na watu akinete nere buya toko gende kanisa buya rakini rende bono nto kumanya se saitani akoruera gokora ibintu bingamu nebiga akya bantu bonse aye mwanya bantu naboko tokonya soko nyara gakitosuka maega na intu torengera ringa kero gocha gutoikanga ngana intu nabatorego ege oyonkere chore gotara na kere chanera tariko gani nera bugu nabo nera tagetanyo arenga chifairi chaye chaichoire mwancho mo ligero dinega kore kyogo ichane kigima kyanya takabakane kigwa lituko lya chumaine etariki eyemo chinseme chiabo kimogori ime yegwadi ancheki ebunge ya abo basi na mangana na mangya ntakosoka kurwa ase ya mateyo na bandu bagatabanga nigokonya aitiro muruge yo mutangani akabera echere myaka 5 akaberwa kairanaka kuri na lyatito gukora ekyo na nigo chinguma chigatabanga ndachinde abantu abange ase kenyorekyo mbakaliete nyama yomo subati oyo batamanyeti kore ndonsi ayo nigakorukunga ayense asige sweli bagatabanga mali mwengu togotigana nayo mwancho muligereri nigo omojumbe bwe bunge ya Kitutu Masaba omosike kirivumba negisairo anyaka bagakubolia aba senator anyaka abakubwatesia gwasabakubwaterana na gwetia omoswada bokobeka ekiganja kya NCCDF ekiganja kya ngavu naboigo ekiganja kya Senate Oversight Fund aserichiko elinde kenyara kabage konya usichibase chinyakwa chiko konya abana inchi anmono kurwasi chama chitari kwenyara ase omgochaka omwako gocha kolengana no mosike gisairo nigo omuswadu utajeti wetu kwa mwana senate nigo abana bange anamono bali bagutumika chipasa NCCDF baraji konya kabagwetera amakumwa sama bogochaka omwakonde mosike gisairo niga kwa na yuchinga kyaliko igora ABC ya kianda yobogambi gose iyo mochifu ase chinse gose ime yebunge ya Kitutu Masaba litukulia lero mwana gutumanya umoli kito Polycarp Okara mujumbo jiga hore kugora chabisi cha kiandase location ya West Kitutu meyewadi yega goma nigabaganira abaseneta kunyara ko bagwetia omuswada wakoroiswa wekiganje kya NGCDF kiganje kya abaseneta nabagonda kiri kya abawakilishi babasubati iryoko balichi ko bunenjira yamo ereirire abarayabega konyora kibesa ekyo kiragenderia magendera sinsemo kwa unyenyekevu. Ile pesa ni ya kuwasaidia maskini. Tafadhali huo mswada ukifika kwenye bunge la Senate muupitishe. Kwa maana msipoupitisha kuanzia mwezi wa kwanza mwaka ujao hakuna basari ya watoto. Moko mbwate sikotebi Senator Okongo Omogeni abwate sie bili ya CDF. Oso mota gete Senator keno. Tagwa kayesi abana banyole basari. Ukwana boigo nigagendere ko bagakoje mu cibaraza y'aba governor asikiri atebrenga nigo yagendere ko bagekobeke go check nene asikiganje kiga kya NGCDF egento kolengana monere ikoratelia amagenderero mutara tusaba chipara mwango toro kichi dispensary chibwata mariogo inche tinabwate problem na governor lakini bone sengenchere na bagisangi bae abato tingete chisegi na sisi tutawapiga vita. Kera nero mulgereti CDF mwabekire liso mwachire abagabana baligiriye ncheraiga wakwangira no murayo ito ingoro kubaba bono baba nero no agasa inenga CDF eruo baba gakogendera igo nyanere na butuko mutiga isero wego yori gukwana sinseme chigani gagendere ko bagakubole mugusi kwene kibunango kwana renelyo girimo anene yage siasa busibo bochoro monene bole bosyo abarai bagusi 20 our 2 governors our 2 senators all the 13 members of parliament and nominated tunguse engoli esemeya twachai ruwe sengecho nintu to watana nabantu baito tukwa no munwo yomo ito basa ko banobo tutukano
omwana oito naro bona iga ntobwate spokesperson yaito yachori n'abantu aba banchire igakora ku Fred okay igo gavana Simba ekero kwarorire abantu batebire noyo nje naye nabagisangi emyaka ito noyo ogo take a step down amaite boniga wigatumanye gesongo ose matiangi ngo boraro president tari boigo matiangi ngo boraro president tari boigo wigatumanye gesongo jumbone omoske clay bombane gisairo ngambuya mono the last time tu arenge gaiga etu ajete no moske Raila lakini the next time togo chege tie kenendege ningo togo tanere ningo tora tanere egin ku reporter getaseni kya wanjete kya gatembe kuruge gas nseme chigache ewadi yerigoma imeyebu Murigereri togotigana nayo nigo abasaye banyako bakubuligwa banyako bakorobekana litkulyangyo azichinjira cyo murembe na batanyako bagusalia kende gyonsi iga magaya chinguma kogenda gukwanekana muna litkulya mambi nigo igati yabantu gusegati abakenya baresoki korobekana gochengera gotwenyora lituko limanyikanite buna sabasaba muri kito fatika digisemba na mange Chingaki ritukoria mambia abasae bekiare ya Gen Z bakakageire gocha gosoka asepara asokorobekana ukukumanyikaine buna sabasaba nigo umusasiroti omonene bweparisho mutagatifu Joseph Nyamira Father Abornerius Masese akwaneire engenjo enene yokorobekana na ubaganiri abasae ritangani kuramanya hekerenga ekenene yokorobekana na tariwesokia epara bosaigo Nje Father Abornerius Masese turwase parish ya St. Joseph Nyamira maandamano agotware ngenjo ekare baria tobwata bokongo twayabekire tokogamba na ndasinyire maandamano agotebe bintu ebirekebisho enjerengi ya yokorekebisha sekara yasinyire na yabantu bagotara emirimo yogotorenda ntomia lakini rende ase Kenya korora tubwata bokongo tugutumeka maandamano asogosari na baria bategereri baria bagotora kara maandamano abeire no watebanga egasi yasinyire torigi bari basinyirwe egasi batenenegwe egara twanyora boraisi bokugendereria nemeroberi ya kawaida Kurwase egati y'abakristo bekanisa y'umutagatifu Ambrose nigo bagikeirie enjira okorobekana gogwikiranirwa asense ya Kenya ayo akwirira nonyena makweri asebare na nigo babasemirie abasae abaiga koba abangaini ebiroberia bakogenda ase okorobekana samaleta ngoro kuliliani bana mambisa basabeye nekabwata maandamano nari gusabanya sakoro gwanja abakuna abana bambagenda samandamano ikiagera ngwanda bari bakora amaya lakini andi basari ono yakera baguchi basari baitiru bakura Tanjeni abere naendelende nabali bagutangana abana baitu bakubatanga ni bosi bakubafandi tafadhali sika abana babantu tangani abauli tangani igabasaye baitigere limono mutume Justus Morara Mugondo chinse chinde kwandamana bale lakini akaba kwandamana abara ingo tegerera bale wasangio yordinary mocho iga ago step aside akiri bono ga iga ndochenga nsi yaito ya Kenya ekere maandamano akoba na makweli akoba kati ya bali bakwandamana na serikali iyo enganga bono baticheta matomba tageti gotegerera eki maana ya maandamano ayo chingaki echecho nigo bayiburirie serikali wesokia na kuria chinjira chogokora okwemurungania kwa basae abaiga abwo asena barabwo basemiwe korinkoria omwana siasa buya ritangani bataramwakira ekura ogosoka kwa basae na mangana batebetwe aende singenje batebetwe atarayikirana igo batema kweriria no bogima bwa kongere ekinda batebin keringa bachin boribu bwasyoku okweresa nganke kweraria tarayikiraniwa abaya kunyara goikiraniwa aikiraniwe karenga ki abatware birengalio tumanye ari
barabesa lakini obwata obokora. Hingo ripota Gatembe korwase kanisa eyeiga ya St Ambrose eye kutoka imeye parish ya Nyamira ebunge ya West Mugirango Njefa Tigad Gisemba na mwanjo murigererie gekorege tariki abatambiri wakiandikwa achinse mochi ya keroka magayo mukagirwa abo boibi bwepigepigi iyo gatebekana ya sirete korwa ase omochi obosongo gotoka na goigo gosuguma epigepigi yuase chikiro bitajintambe sana goika ase omochi wa keroka anamona ase getaseni kiabanyanyimbo ime yomochi yo chingaki obotuki bwachakiwe kurengana na chiroboti nigo omukagirwa yu anyatoka bagakobeko biara magayo yuberetua oyeberetua epigepigi yu kori obokoreri korwa ase omunyagitari oyomo obwe kenyeche kweri kiarasa yaregeri tukoria ichuma ase na customer yande tinyeire masimba na ende nyeira nyetao tukacha nere buya tukaikatosha mafuta daraja moja tukavika mafuta petroli ya shilingi 700 ngamoira tukaikakeroka tukaikagianjira gante vinda atina tori lunch ngamuta imbi yande naenda kobe mfura ya engete ngamuta burango tuerere togenda tukaika ichuni bosio agante intene ne bindo mbirako bogoli ebyako irakeroka tumako ende town ngatenenie bigibigi agasoa guchumu chigete gatirimboka ngamuganya around 30 minutes tari bocha enda bwate ngamubwati gochuma hata saa tirimboka te gochi gachikomorigia kambora gingoira na baki para nganyora pigipigi teiyo nera na monyore ale na iranete ngarike report keroka police station kaira na baganta ire ngira na baka town ngena ndike epicentro kaira na baka town abwasna nyore to musani yo to karna ere tubia gantei akange namba yo musubati yo agante bina bago konya kwa mwakire simu yitu kolia goro to kakwana ner angamwae namba yepikipi ngamwana malieta ali yante eti ngaline gari ngana baka metamai tukagamba nere agante ira na baka busi mambioche moto inko ira nari ne pikipi kango moto mera tole chintoke ali na cha kurumambi saa 2 na ikaga keroka na bero go ikira bonoiga na roli romonto ochire ne pikipi ya majina najulikana kama Daktari Mama Mwende kutoka Ukambani. Mimi natibu na miti ya kiasili, dawa ya kienyeji. Ninatibu kupitia kwa madawa ya kienyeji kwa sababu dawa ya kienyeji imenisaidia sana kusaidia wananchi, kwa sababu wananchi wamekuwa wabaya kwa kuiba mang'ombe, wameiba mbuzi, wameiba kila kitu. Ndio maana nimeamuka chini kuweza kuonyesha dunia ati kuna dawa inaweza kamata mwizi. So complainer wangu alikuja Friday kutoka Kisii akaniambia nimeibiwa pikipiki. Sikuchelewa, nilifanya naye akafanya chenye nimemwambia, tukaanza kufuatilia mpaka siku ya leo tulipokamata mwizi. Na situmii nyuki peke yake, natumia njia yote. Anaweza kuja kama mwendazimu ama anaweza kuja kama amekamatwa na nyuki. So kazi ya nyuki tuliona imeenda, masaa imeenda, tukageusha akuwe mwendazimu, ndio siku ya leo tuweze kumaliza hiyo kazi. So ako karibu atawaye mwanjumo ligererie muna natiga kwenyira litangani lituko lia rero nigwan amo goteri tukolia ngyo chitariki sana ibere chia kira umutienyo gatana kabere kira umwaka nigo ligo chengerwa lituko aba Kenya ni nsengima ego chengera lituko liga Swahili ase emirobeli ayo gokini Swahili nako kekenderia chinjira na lituko lia rero nigo umuyego yugo sege ikaro kiege Swahili gyanyara koba gego ikiranwa ase skuru ya Gose University ya Kisii ase amo ege karigia nyara koba gego chakwa bene amo no vice chancellor Professor Nathan Ogechi amo naba bwatani bande beruga yege Swahili munago tumanyimuli kito Daniel Ontiri nyumbani na wajibika nifanye lile rahim chingaki ensengima yalingego chingira lituko liege Swahili elio ligo chingerwa kiru mwaka chitariki 4 chimotinyo gatana kabere lituko lya lero wizara yechigosori egekoro nabana nigo yara umoyego bwelitukeri uyo okoreka University ya Kisii ekoragwa na Professor Nathan Ogechi. Katika sherehe hii ya leo tumekuja kusherehekea mwaka huu ni Kiswahili na lugha za asili kwa ajili ya mshikamano wa kitaifa. Na katika kufanya hivyo
wadau ambao wametoka katika nchi tofauti, manake kuna Wakenya hapa, kuna wakilishi kutoka Uganda na vile kuna wakilishi kutoka taasisi mbalimbali za elimu na za kijamii. Ukwana chinga kicho niko bakwanira ukugania ukubwatiriria elugiga y'Igiswahili na kwetumika chinsemo chonsi elyokuyikinia. Kiswahili ambacho kinatumika nchini Kenya ni Kiswahili sanifu katika mazingira rasmi, na kwamba kuna mwingiliano wa lugha nyingine katika Kiswahili si jambo ambalo ni la kipekee kwa Kiswahili. Lugha zote ulimwenguni zinapokuwa katika mtagusano, kunatokea mambo mengine ya kimwingiliano. Kwa hivyo Kiswahili kinachozungumzwa katika mazingira rasmi ni sanifu. Kile ambacho kinazungumzwa katika mazingira mengine ambayo sio rasmi kinaweza kuwa na mchanganyiko ama ubadilishaji msimbo wa hapa na pale. Na hiyo haimaanishi kwamba hicho Kiswahili kimekufa. Ni kwamba Kiswahili kinaendelea kukua. Bateba gwetera hasi bikare biga nemega yokugicengera amange agendere gonchururia hasi balia bagugetumeka na baborigwa gotiga gosoka na muno chingaki batakimanyiti buya. Kila mtu katika nchi yetu ako na haki ya kuzungumza Kiswahili na tunahitaji kukikuza katika kila sehemu ya nchi. Na pia tumekuwa tukishirikiana na vyuo vikuu. Pia kuna wakati tulifanya kongamano na chuo kikuu cha Nairobi, na wanatuhusisha sana vyuo vikuu. Hata tumehusi wakati tulikuwa tunaongelelea lugha pia. Kuna wakati tumeenda katika chuo kikuu cha Kenyatta, tulikuwa tumeitwa na idara ya Kiswahili kuongelelea juu ya lugha. Mwaka huu tunasema Kiswahili na lugha nyingine za asili katika mshikamano wa kitaifa, kwamba tunasherekea utofauti wetu katika umoja wetu, kwamba tunatumia Kiswahili kama kaka mkubwa anayeshikilia mkono hawa wadogo katika pia kuwakuza, kwa sababu hizi lugha za asili pia zimeingia katika mtaala. Kwa hivyo tunasema kwamba Kiswahili kwa sababu kimepiga hatua pia kinatumiwa katika kusaidia lugha ambazo pia zinakuwa. Mkurubadhiri gathaseni kia gatembe ilitere nenguru kwa Daniel Untiri. Mwancho murigereria kine Kiswahili gioka gose Kiswahili tupu na kubatikana hamwe na roboti urukuru wa Kisii University na bo togochi gukorera bwe kia ngense megentanganie kionga chinsabire toganda mutima komoke to kwira na tura na sense moyege ikaro nyaga bato kurigereria igoro iyege Swahili gose ruge yege Swahili gosomo no bwe Swahili ende tonya kaba to kumanya aberata to igoro iyo kugenderera kweruge yiga na boigo ama kongwari ande onsi gose challenges Omono uibuga Swahili gwetera ntubuna botambe nebeke gusi lakini ege gusingo chitatu Swahili ime na ege Swahili na indu ikatonyale kabato gokemanya ncheri ngoro kwaro ni toto nyangiri anse memenyeria ndiga koro kwa afira karili bakubwatara na abande abarororo na kurunsemo ya ebimenyeria koro kwa Vanessa Nyaboke tosuka uchiale ngoro natore sensa moya kabiri yege karo na buna natie gukomanya mwanju muligero ni gotole na Dr. Rilo Samuel na boygo Dr. Fred Simiyu Rilo Samuel ku Kisii University na Fred Simiyu Dr. Fred Simiyu ku Rugi Babe University gotosuka uchiale. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuboiga bwata chi
profile net gauges au unabono mbabwata normal corrugated na boigo box corrugated asiboigo babwata boomerang ayuali ayechigage emeronge tato asama mabati alia ayechigage emeronge bire na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu.